Selamat siang Ibu. Selamat siang. Perkenalkan, saya Dewi Titania, mahasiswa dari Bamadan Ibu. Oke. Sebelumnya dengan Ibu siapa? Ibu Hermawati. Ibu Hermawati. Hari ini masih batuk Bu? Masih, ininya gatal. Masih gatal Ibu G. Jadi hari ini saya membawa obat herbal yang berupa jeruk nipis dan madu untuk meringankan batuk Ibu. Nah, sebelumnya saya jelaskan terlebih dahulu. Ini nanti jeruk nipisnya diperas 2 sendok, nanti dicampur sama madunya 1 sendok, dijadi satu terus diminum. Bisa dikonsumsi 2 kali sehari karena berhubung hari ini Ibu puasa Ibu G. Jadi bisa diminum setelah buka puasa dan setelah sahur. Kalau batuknya sudah nggak terlalu parah sih, setelah buka puasa saja nggak apa-apa. Yang penting rutin tiap harinya Ibu. Sudah jelas Bu? Sudah. Berarti seperti apa? Ibu bisa menjelaskan lagi? Diminum 2 kali sehari setelah buka sama setelah sahur. Lalu ininya gimana? Jeruknya diperas 2 sendok dicampur madu 1 sendok. Iya. Campur jadi satu. Iya. Nanti kalau ada pertanyaan bisa ditanyakan Ibu ya. Sebelumnya apa ada pertanyaan Bu? Nggak ada. Baik, kalau nggak ada, saya permisi Ibu G. Oke. Terima kasih untuk waktunya. Sama-sama. Selamat siang Bu. Selamat siang.